stóra prófið að hefja, hvernig leggst verkefni í þig? Bara mjög vel, ég bara mjög spenntur og við allir erum mjög spenntir og við erum að tala þetta bara lengi og við bara eiginlega getum ekki beðið þegar þetta byrja sko. Hvað það svona sem við þurfum að, hvað þarf að ganga upp fyrir utan allt til að vinna Serba? Bara, ég held að við erum með þannig tilfinning að við ætlum að, við gerum allt sem við getum og ég held að við þurfum bara að stuðninga haldi í höllinni og bara vonandi láta sem flesti sjá sig og maður veit aldrei hvað getur gerst í þessar íþrótt, maður hefur alveg séð lítil eða minni lið vinna þessar stóru lið og ég held með stuðningi og ef allt gengur okkur í hag þá ættum við alveg að geta alltaf strítt þeim eitthvað ef ekki eitthvað gert meira, skynir. Heildarverkefnið, þetta verður strembið, þú svo sem kannast við það úr atvinnumannaboltanum? Já, þetta verður mjög erfitt, ég held ekki að neita því að þetta verður það er eins og ég sagði þannig að það er alltaf ganga okkur í hag en maður hefur alveg séð þetta gerast þessi litlu lið meina, bara það við hvernig var í henni í deildinni ár þá var lið, þessi minnstu liðin í deildinni að vinna Barcelona og Real Madrid veist, maður hefur séð þetta gerast áður og maður veit aldrei hvað það gerast hérna Allt hægt í þessu varðandi svona það sem við ætlum að leggja upp með á móti í Serbum hefur undirbúningurinn verið góður og hvað ætlaði að gera í leiknum? Ja, hann bara mjög góður, við ætlum að hlaupa alltaf hraðan, við erum með litla menn og við erum með snöggir og Ísland kannski þekkt fyrir það að vera svona snöggir og pressa og vera svona barð í axlar. Ég held bara að það er það sem við ætlum að vinna með, við erum bara að hlaupa hraðan og reyna að stjórna hraðanum því að ef við ætlum að fara í einhverjar 5-5 hérna keppni á svona stóru mönnu þeirra þá held ég að sé mjög erfitt að vinna þetta lið. Þeir eru alltaf með miklu stærri og sterkar leikmenn og reyndari. Þannig ef við náum að hlaupa í bráðanum og gera það sem við viljum gera, þá veit maður aldrei.